ife dziko lathu mbendera yake ndi we will stand with this flag. Ndipo enafe polumbira tinalumbira zimenezo kuteteza constitution komanso mbendera iyi. Dziko lino ndi la Malawi. Mbendera yache tikuiona ipo. Iyi timaulutsa mbendera iyi ife dziko lathu mbendera yake ndi we will stand with this flag. Ndipo enafe polumbira tinalumbira zimenezo kuteteza constitution komanso mbendera iyi. Dziko lino ndi la Malawi. Mbendera yache tikuiona ipo. Iyi timaulutsa mbendera iyi ife dziko lathu mbendera yake ndi we will stand with this flag. Ndipo enafe polumbira tinalumbira zimenezo kuteteza constitution komanso mbendera iyi. Dziko lino ndi la Malawi. Mbendera yache tikuiona ipo. Iyi timaulutsa mbendera iyi ife dziko lathu mbendera yake ndi we will stand with this flag. Ndipo enafe polumbira tinalumbira zimenezo kuteteza constitution komanso mbendera iyi. Dziko lino ndi la Malawi. Mbendera yache tikuiona ipo. Iyi ndikulandireni kwina kulikonse kumene muli kuchokera kuno ku Mibawa Television Mzuzu Studios kumene ndithu tsiku la lero tili pano pa ground ya Mthungwa Primary School. Malo pano pali ndithu chikonzero cha mapemphero chimene ndithu otsatira chipani cha UTM kuchokera mchigawo cha kuno kumpoto akoza mapemphero amenewa ndi cholinga chokumbukira malemu Dr. Saulos Chilima amene ndithu anamwalira pa 10 June 2024. Ndiye pamalo pano ndili ndithu ndi mmodzi mwa akuluakulu amene amayendetsa mwambo amenewa. Iwo ndithu ndi Anzondi Mkandawire amene tikufuna naye Anzondi atifotokozeresa mbiri zokhuzana ndi chikonzero chimenechi. Ndakulandirani. Zikomo tangu tifotokozerani kuti inu otsatira chipani cha UTM chifukwa chani munaganiza zokuti mupange mwambo umene utsiku la lero? Monga mukudziwa ku imfa ya leti malemu Dr. Saulos Chilima inali ya ngozi. Andi palibe munthu aliyense amene amayembekeza kuti Saulos Chilima akhoza kufa imfa ngati imeneyi. Aliyense amayembekeza atachoka ku South Korea mmawa mwake kuti munthu akubwera ku maliro. Kenaka ndikuzamva tinali ku airport kuti a president akubwera talandire kenaka kumva kuti ndege sikuoneka. Following day kusakira usayipeza mama mwake kuzamva kuti palibe amene wapulumuka. Tinasiona kuti a president ku Bingu Stadium anazanena kuti siku la 6 July la independence analikhazikitsa malo ndi siku lokondwerera la ufulu wathu ndati bwanji titayika imene likhalira mapemphero kukumbukira kwa ngozi yomwe inachitika cha vice president ndi anthu 8. Ndiye ife ndi kunoko kunzuzu tinachiona pafupi chifukwa tikuchoka pa Nzuzu fika pa 20 km. Timadziwa kuti a president akhaso ndi mapemphero kulilongwe.
ndena titi bwanji ife tili pafupi munthu ngozi inachitika pafupi mkhonde ndi Mzuzu bwanji ife tikapangire mapemphero komwe kucha komanso mutha kuona kunena kuti kuli imfa zambiri zomwe zikuchuluka ambiri akufa chifukwa cha stress kumwalira kwa bwana kucha ndikhoza kusumikizana anthu ochepa amene ife tikuwadziwa close to 15 amwalira andi panopo ena ma stroke chifukwa choneta anthu samayembekeza kuti zikhoza kuchitika ndi nthawi ngati imene ifunika kwambiri mapemphero komanso mutha kuona kuti ngozi inachitikira pa phiri pa mtunda apa pano ndi pamisi pali manyumba pano po forest anthu okhalanso kuno akukhala ndi mantha ndi momwe chija chinachitikira ndi mapemphero athandizira Malawi yonse kuti kuti nangasogolo mwe tena kupita bwanji tikawerenga vini tikapanga check mu Bible aliyense munthu kakhala ndi chopinja umaziwa kuti kwapita kumwawo Mulungu umakhala ndi chiyembekezo ndiye chifukwa chake tinagaza kuti bwanji tikapanga mapemphero kumalo komweko komanso zitithandizanso kwambiri kuti mwamene akutitumikira tikhale ndi chiyembekezo kuti ena sakhale ndi makayiko ena kapena kuganiza zinthu zina koma uyu timulire Mulungu mwamene chinachitikira mucha atitonthoze chifukwa chake tinagaza kuti tipange mapemphero konko. Chabwino ndiye mwakonza madongosolo anji pa tsiku la lero amene achitike pamalo pano. Tili takhala ndi challenge yayikulu kwambiri tinene pano I think ndi communication ndi anzathu akuboma. Ife titakonza atanena muja president tinachiona kuti nchinthu cha nzeru mwamene anena president I think ndi mwamene anthu mitima mwezi kuchitikira bwanji tikakhale ndi mapemphero tikakhala ndi mapemphero zitithandizira kwambiri munthu inu mwafika kuno maona kuno kulibe aliyense ovuta palibe aliyense amene apita even kakhale kuphiri koma panali anthu ena andale amene amapereka information kuboma uko kuntundako kuti kuti ayi mwaonawo afuna akasokoneza akakwete kuphiri ndiye panali kukwakana bwanji msinthe zinthu zoti tapanga kale ndiye chopweteka kwambiri anthu simunakaona sana kukhala choncho ayi ndiye zulo kunapezeka kuti gulu lina linapita pa social media kuwauza anthu kuti akanika mafumu akana kumpoto zinthu zambiri mwaona mafumu abwera pano tinalumikizananso ndi inkosi yathu ya Mberwa anatipempha kuti bwanji musinthe chifukwa choti pa 60 khandili kuti mafuna ndikhale nawo ndiye tinawuza kuti poti anthu talengeza kale tikasintha tikhanga titi anthu tasokoneza chifukwa ina tapanga kale ma transport chicho tapanga kale ndiye tinawo pemphaso kuna kuti mwina kusogolo boma kapena family ndi chipani mwina zakhoza kupanga madongosolo ena kuzakhala ndi mapemphero kuti konkuno ndi chifukwa chake tinapanga ndiye ma message amene anapita pa ma social media aja apangisa anthu ambiri anati message zaganika koma tiathokozebe anthu abwera ena ambiri abweraso mazulu anu kuchoka kunzuzu kunkhandi nthawi ya ma candle lighting ena akhoza umati mwina mupanga zonse mphana ndi boma kamba kuti simunatsatire ndondomeko imene ndithu aboma nakupemphani imene mufotokozeramo inu mulankhulapo zotani mukapanga cheki mwamene aboma amaganizira ndi zomwe mwamene zikuchitikira is totally different mboni mwina ndinuyo mwamene anthu information vuto lomwe mavuta ku system ya boma ndiona kuti anthu andale ndi amabodza paliponse amafuna apangirepo ndalama akana mabodza muja ndiye kuti kuntunda kwa apase ndalama apase ntchito nawo uyu munthu amene tikumkumbukira wasintha ndale zakuno ku Malawi and no palibe munthu wina aliyense azayimise ndale zomwe akhazikisa Saulo Chilima that's why mzimu wake panopo kuyenda kwina kuli konse and this is a change of political career ma recycled politician mandale osakale aja nthawi yatha ayembekeze 2025 ikomwe tikupitako so iwo akadani system ja ukayankhula asiye team democracy ufulu wa mapemphero uli kutiko yes nakha kuti mwina ife kunoko taganza kupanga zinthu zina zako zonse mphana kapena kuya kuphiri zosokoneza iwo aja boma lindi mphamvu zonse ndi security anakatabwesa kuno police tiyamikiraso mwapadera kubamako kuli ena organize tikuyamikira kwambiri chifukwa atitumizira a police advert ali panopo so zomwe zachitika papa ngati una kuti usemphana ndi boma abomawo amene apereka information yakuika ndi amene amatha kubwesa mkwiyo kwa anthu just imagine luku mwamene atipanga treatment panopo so ife tikayamba kuti ambazamba mkwiyo azina kuti akukira zoti akuyamba dala wokha chabwino ndi program ya mapemphero mwaisanja motani tsiku la lero program ya mapemphero tifotokozeso pano fana taziziwa chilungamo program ife tina chinthu chitinapereka kumpingo simafuna kuti zachipani tinachipereka kumpingo nkhani mapemphero mwamene ndafotokozera mucha ndiye tinayankhula ndi anzathu aku Roman Catholic chifukwa choti monga muziwa bwana mapemphero Roman Catholic anatipasa go ahead ndipo tathokozeso mwapaderadera anatipasa mabishop amafather oti ayendesa program yonse tinalumikizananso ndi ku Livingstone Synod ndi machechi ena ndiye momwe tinachisanjira poyamba program inali kutiyamba 10 o'clock kuchoka 10 o'clock program yenyewe kuthera chama kufika 2 o'clock ndiye kuti ampingo ena apanga service yoyambirayo 2 o'clock amene kuyamba mass prayers mpaka kufikira 4 o'clock kuchoka 4 o'clock tinanena kuti kukhala makwaya ngakhale abwera kwaya imodzi amene akubwera makwaya angapo ayamba kuimba nyimbo zomwe malemu tota Saulo Chilima ankakonda mpaka 6 o'clock tiyambe candle lighting now chifukwa cha zomwe tinena mtundu wa andalewo amene amafuna kungoyikisa anzawo mavuto ndi amene sopano ayamba kusokoneza nkuyamba kuopseza aku Roman Catholic
tikunena pano chifukwa choti aopsezedwa sanabwere onse even ena aopseza kuti asafike pati pamapemphero pano akanika chabwino ndiye mwambo yatsa makendero amene uyamba nthawi yanji ndiye program panopo Victoria Synod ati ayendesa mwambo tikhandi service yeniyeni mwami makhala mchechi muja akamaliza mapemphero awo Father Chirwa akamaliza ndiye kenaka tipitaso mnyimbo zomwe ankakonda mwini wa Saulos tikamaliza pamenepo nditasekera mapemphero tikasekera ndiye tiyamba kosopano kuli magule mwaona Leonara magule osiyana-siyana ndi ma speech mpaka 6 o'clock 6 o'clock ndiye tikayamba mwambo wathu wa makendo mpaka 8 o'clock. Chabwino tathokoza kwambiri ankandawire chifukwa chotsegulira ndithu mwambo wa mapemphero amene ukufotokozera mtundu wa Malawi zimene inu achipani cha UTM mchigawo chakuno kumpoto mwatikonzera zikomo mmene musa ndithu ndimetachezera ndi Anzondi Nkandawire omwe ndithu ndi wapampando amene wakukonza zochitika zimene zikuchitikira pano pa ground ya Nthungwa mboma lija la Mzimba ndiyetu mwambowu wayambika posayedwapo ndithu tikupatsirani ziwiri zitatu zimene zikhale zikuchitika pamalo pano. Dziko lino ndi la Malawi mbendera yache tikuiona iyi timaulutsa mbendera iyi ife dziko lathu mbendera yake ndi we will stand with this flag ndipo enafe polumbira tinalumbira zimenezo kuteteza constitution komanso mbendera iyi. Dziko lino ndi la Malawi mbendera yache tikuiona iyi timaulutsa mbendera iyi ife dziko lathu mbendera yake ndi we will stand with this flag ndipo enafe polumbira tinalumbira zimenezo kuteteza constitution komanso mbendera iyi. Vapano mhanyauno viyambepo vyakuchitika vapano mhanyauno ngamo tonse tikumanyira kuti pa 10 June chaka chino kuno kunthungwa kukachitika ngozi ya ndege iyo ili kukoma uyo wachiwiri kwa mulongozi wa charo chino Dr. Saulos Klaus Chilima na wanthu anyake 8 wakawa mndege mura so valipo wanji wakachikana kuti nchinthu chiwe mchomene utipadaza mhanyauno pa 6 July tizekuno kunthungwa tizakakumbukire umoyo wa Saulos Chilima mwapaderaso tizakampempherere Saulos Chilima na wanthu onse wakawa mundegeira wali kutayika kuti chiuta wakawapokerere mu chipakato chake kura kuchanya ndicho chifukwa tizapano mwanyauno kwena misenkhanira para mdima wayamba pawenge mwambo wopa chizungu wauti candlelight mwambo wakubuska makanduru kuwakumbukira wanyithu wala watikuluta para padazi lira la 10 June. Nampokerani wakutumbikika Honorable Peter Mwanza, former MP kura ku Mzuzu City constituency imweso muliwa pachizungu tuti guest of honor pa mwambo witu wapano mwanyauno. Uko tikulindizika walisika tuwafike utitiambe vyose chapadera icho tukwena kumanya nichitana yo atipano tizaza kumbukira umoyo wa Saulos Chilima kumpempherera Saulos Chilima kumbukira umoyo wa wanthu wakawa mundegeira kuwapempherera kweniso na mise tibusenge makanduru. Umo tikatitanozga vyakuchitika pa mwanyauno even kuvyoya fukati mwambo uti ndayambe tikulindizga walisika. Umo tikatitanozga vyakuchitika vitu pa mwanyauno wanji wakagana na utipanja wanozga vyakuchitika hivi wakukhumba uti vasuskane na ivo likanozga boma kuti mwanyauno liwe dazi la mapemphero mmalo mwati liwe dazi la chikondolero cha utitakhala pa kujitamulira teka kwa vyaka 60. Kwecho mmanye mwafika pano kuti mwanyauno tizakuzakasuzgana na boma cha kwetiza kuzakakorana konaro boma fukati boma ndilo likarangura kuti chaka chino tingavanga na vikondwerero chakwetiwe na mapemphero munga nzomerezga papi muli pano
changuwa chakuti chingachitika chauti Malawi yonse ta anthu 20 million tiutekula kulilongo tindiko tikawe na mapemphero. Njo chifukwa ise tikana na uti wanji tisakawe na mapemphero kuno kunthungwa fuka kuno kunthungwa ndiko kachitikira ngozi iyo ili kukhwasika Malawi yonse. Nkweyo yapano nthenda ndoti wanje wana mapemphero maboma kurumpi kunkhata bena maboma nyake